Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Doctor Khubaib. Aijja coronavirus or vaccine, coronavirus or kakuesir babote hotá hoó zaibo. Coronavirus or vaccine kakuesir babote hotá hoibar agottú kessú báiyain ókkole Facebook Messenger ottú biyaramor babote hotá fusár loide asé, dua hamot dua dir zoriya juab diya no za. Muúntu aiyédde time inor mazé video ókkol banai aró juab diya zaibo, taake oinno maincé yó faida hásil gorí fare fán. Goto bosór December lóti cúru gorí aijja foijjonto sára duniyair mazé coronavirus or zoriya, coronavirus or biyaramor zoriya beca beci manúic ókkol mori giyé goi de asé, beca beci decor mazé de asé, economy mani has karbar tíyai giyé goi, ar beca beci maincóttu has karbar tíyai giyé goi, solafira bon ói giyé goi, ek zagattú ek zagat zaite muckil ói giyé goi, maincór solasol de asé ar dhil ói giyé goi, supermarket ot za muckil ói giyé goi, manúic dola ówa, mela gorá, biya cádi gorá, híinor mazé yó beca beci muckil ói giyé goi de asé, muckil ói giyé goi. Hétolla normal life or mazé ar motto normal life or mazé aibálla buli coronavirus or vaccine kakuesé sára normal life ot aiyón nan de asé muckil asé. Tóile beca beci dec ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr doctor ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé science-dar ókkol, ar de asé boro boro company ókkole kucíc gorédde kakuesé zeddúr zoldi fare héddur kakuesé nelaibólla, mani coronavirus or vaccine ibá nelaibólla kucíc gorédde asé. Uggúa kakuesé, uggúa biyaramolla, mani kakuesé vaccine nelaibólla ebbe homor mazé 10 bosór yáto 15 bosór time lage. Mogor ehón duniyai torki óiye de asé hísafe, mani vaccine nela de technology, mani kakuesé toiyar goré de asé torika, technology zin asé híin ó torki óiye de tolla buli, oinno oinno technology, oinno oinno mani torika loiyaré de asé vaccine nelaibólla oinno oinno company ókkole, boro boro company ókkole kucíc gorér. Héçe bútore hoggúa vaccine de asé toiyar óiye, uggúa óiye de German uggúa company loi, America company loi miliyaró toiyar goijjé de vaccine, zibáre Pfizer BioNTech messenger RNA vaccine buli hoó. Ar uggúa óiye de UK mazé Oxford University r ttu nelaiyé de vaccine, zibáre AstraZeneca vaccine buli hoó. Ar uggúa Americar company Moderna, Moderna ye nelaiyé de asé messenger RNA, Moderna messenger RNA vaccine buli hoó. Ar uggúa Russia ttu nelaiyé de vaccine, aró oinno oinno dec ókkole de asé kucíc gorér, test gorér, ar de asé mani test gorér, mani coronavirus or, coronavirus biyaram re hoddúr hefazot goríbo, híinoré test gorédde asé, oinno oinno company ókkole fottí bout dec ókkolor mazé mani vaccine kakuesé nelaibólla kucíc gorédde asé. Zibá niki foila cúrur vaccine, zibá Pfizer BioNTech company, German odde Americar company nelaiyé de vaccine zibá asé, híba Pfizer BioNTech company, BioNTech messenger RNA vaccine buli hoó, zibá UK mazé mara cúru goijjé ek haftar lóti. Foila cúrur mazé ziín niki beci boc óiye de manúic, 80 bosór, 70 bosór, 90 bosór boc óiye de manúic, ziínottú de asé oinno biyaram ókkol asé, zetará coronavirus ore de asé fight goríbolla muckil, ítararé agottú mara cúru goijjé. Hé vaccine ibá de asé foila cúrur mazé, foila zedin maribó, hédin lóti 21 dinor din ar uggúa maribó. Tóile duwá mara fore, dinúa, duwáttu mare, foila din mari baade, 21 din baade ar uggúa mare, 21 dinor din ar uggúa maribó, 21 dinor din mari baade, 28 dinor din de asé, gaar mazé coronavirus ore ettu hefazot gore de zibá niki immune system, army asé, híba toiyar óibo. Tóile vaccine zedin mare, hédin lóti 28 din ehón time laibo, mani gaar bútore coronavirus ore hefazot goribo de army híba toiyar óibolla buli. Toi ziín tuangor tuangor dec asé, híinor dec ókkole de asé kini aró public ore maribólla toiyari gorér. Ar ziín gorib dec asé, híinor mazé híinolla de asé, óite fare zibá duniyar sehétor munozoma asé, híbaye kini aró híbaye gorib decóttu, tuangor decóttu thiañ loi aró gorib decór mazé asé de ítararé marit fare, aijjó hondilla óibo híyan de asé hoói no fare. Ar Saudi Arabor mazé, hás Saudi Arabor government e de asé, Saudi Arabor mazé zedún manúic asé, héçe decítta óuk, bidecítta óuk, bekkúnore de asé coronavirus vaccine ibá free maribó hoiyé de asé, maribó hoiyé de asé. Híyan ekkán bála hóbor, zenkalla añárar manúic ókkol, añárar Rohingya manúic ókkol Saudi Arabor mazé beca beci asé, ítara coronavirus vaccine ibá free mazé zodi mari fare dóile híyan beci bála óit fare, bála óibo, bála hóbor. Ziín niki Bormar mazé, yáto Bangladecór mazé, añárar oinno ar Indiyar mazé, añárar Rohingya bái boin ókkol asé. Acá gorí de WHO ye de asé, mani vaccine ibá fully ready ói zaile goi, mani óite fare kini aró de asé marit fare. Ar muúmikká, tha muúmikká óite fare 2021 din, 2021, mani mazé, 2021 June, July, héndilla time aite aite óite fare marketor mazé nizoré nize kini aró mari fare de, héndilla halot óit fare. Toi hondilla híyan de asé Allah baade honikka hoi no fare. Añárattú dua gorá foredde, vaccine ibá zeto zoldi fare héto de asé toiyar óibolla. Vaccine ibá zeto din toiyar no héto din agoddúr life normal ónnan de asé muckil asé. Toi hás gorí Bormar mazé aijjó foijjonto lockdown or mazé, Mondut, Busidongot ar oinno oinno zagar mazé aijjó lockdown or mazé asé. Toi maincé hás harbar gorí no fare, ikká tikká solafira gorí no fare. Age lota solafira goittó no de héçe aró biyaram ibár loi, ibáre bahana di aró de asé muckil gorí felaiyó. Ar de asé etolla buli añárattú dua gorá foredde vaccine ibá hára zeto zoldi fare, zeto zoldi toiyar ói zagói, héto añáralla faida óibo. Te acá gorí de asé hotá iín fúni aró kessú faida hásil gorí faijjó. Ar muúmikká oinno oinno biyaramor video ókkol banai aró de asé, incállah bana zaibo, take bekkúne faida hásil gorí fan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.